Марий Элыште Российын моло регионжо семынак калык перепись тӱҥалын. Мемнан кундемыште ты кугу сомылым 1631 утла переписчиклан шукташ ӱшаныме. Персоналлан пашам ышташ 203 верым, тыгак документым аралаш 16 верым келыштарыме. Лӱдыкшдымылык правила-влакым Росгвардий виктен эскераш тӱҥалеш. Тидын дене пырля санитар лӱдыкшдымылыклан кугу тӱткыш ойыралтеш. Тений икымше гана перепись цифровой технологий полшымо дене эрта. Данныйым возен коштшо-влак мӧҥгӧ толаш тӱҥалыт, тыгак возалтымашке Госуслуги порталыште ушнаш лиеш. Перепись жапыште еҥ-влак 33 йодышлан вашештышаш улыт. Ӱдырамаш але пӧръеҥ, ешан але уке, илымвер йодыш могайрак, посна национальность да шочмо йылме йодыш-влакым сайын рашемдыман. Тыште икмыняр вашмутым пуаш лиеш. 17 октябрьыште эрден эрак Госуслуги йӧн дене пайдаланен йодыш-влаклан Марий оньыжа Эдуард Александров вашештен. Пагалыме марий калык, таче мый тендам уло кумылын оньыжа лӱм дене, меркаҥаш лӱм дене, тиде кугу Россий кӱкшытан населений переписьыш ушнаш йодам. Тиде моткочак кугу паша, ончыкылык лу ийлан мыняр марий лиеш марий тӱняште, мыняр калык шукемеш але шагалемеш, таче перепись ончыкташ тӱҥалеш. Ушныза тышке уло кумылын да шкендан ешым, марий улмыжым, марий куатшым, марий кумылжым ончыктен переписьышке Госуслуги гочын ушнаш йодам. Таче, эрла, кумышто тидым пушкыдын, лушкыдын да ласкан ышташ лиеш. 15 числа гычын тендан деке переписчик-влак толаш тӱҥалыт. Тиде нунат тендан серымыдам ончаш тӱҥалыт. Те тиде кум кечыште сералтында гын, тендан QR-код лиеш. QR-кодым ончыктен, нунылан пашам куштылемдеда, шкаландат кумылдам нӧлталыда. Уло кумылын, айста, Россий кӱкшытан переписьыш ушнена.